zoo sawv ntxov na. Ob hnub no peb tsis tau muaj dab tsi li na. Muab zov hais tag ces rov qab laij pem tshiab dua. Ces qab tib caug nyuam qhuav tseb rau tsis tau tuaj na cov no na. Cov no ces yog xa lav na. Cov no yog zaub xa lav nyuam qhuav cog, nyuam qhuav pib yuav ciaj xwb na. Ces yog ntev mas thiaj laib noj ne cov no. Cov no tseb rau lawm no tuaj tsis zoo xwb na, tuaj ua dog ua dig thiab xwb. Ces ntshe yuav zoo ntev ne. Cov ntawm no nag hmo nyuam qhuav muab hlais tag. Cov no yog zaub txhwb nyug na yom, zaub txhwb nyug. Kuv muab nws hlais tag nrho na. Niaj hnub nyob tsev ces ua cov no xwb. Cov yog me ntsis dos na, no heev na. Hnub no no tag zog. Zaub ub no mas sam lwg tag li no na. Rau qhov ob hnub no tsis los teb na yom. Tab sis mas ob hnub ntawm uas ib mas los teb heev na, vij tas los ib los los teb na. No no ces tej nyuag puv hub no txhav tag zog lawm, ces lawv loj qeeb tag zog na. Cov no peb twb hlais tau ob vij no tseem nyuam qhuav hlais txij no xwb yom, twb tsis tau zoo hlais li na. No ces cog dos na yom, dos nyuam qhuav pib rov qab ntsawv lawm tso tawm tuaj li no xwb. Coj peb thaij me me rau nej sawv daws saib hais tias zoo li cas na yom. Lwm hnub yog tias cov no tuaj tag zoo nkauj mas mam rov thaij dua rau nej saib na. Niaj hnub nyob hauv yus daim me teb no ces niaj hnub thaij daim me teb no rau nej saib xwb, kom txhob xav li cas na cov phooj ywg na. No ces yog kuv cov zaub xa lav na yom, zaub xa lav. Tsis paub hais tias xyoo no ntas kaj tsis zoo na yom. Kuv lawv cov zaub xa lav no tsis zoo nkauj npaum li xyoo tag los na. Xyoo tag los mas lub sij hawm no xwb mas kuv cov zaub xa lav twb zoo qhwv qhwv plawv, twb zoo heev na. Xyoo no ua zaub dab tsi los zaub tsis zoo li na, vim hais tias tuaj los nag ces peb ua laib lig thiab ib qho yog kaj tsis zoo ces ib sij los nag ib zaug ces ib sij ua rau cov zaub no nws kab lab ib zaug ne yom, ces loj tsis tau na. Ces cov no rau sab pem no, cov no ces peb cov zaub hlub Hmoob na yom. Ob hnub no no mas phav phav mos mos tag zog lawm cov zaub no na. Cov zaub no mas phav phav mas tej zaum ib vij saum no xwb ces tawg paj lawm. Peb tos kom tawg paj ua ntsuag na yom, thiaj mam li dam noj no. Cov no yog cog los noj xwb yom, cog los noj xwb tsis muag, no tsis muaj neeg yuav na. Tus hneev no yog hneev aub los yog hneev hma li, hneev loj tag npaum li no li. No zaub paj na, cov no ntxim qab tshaj plaws na, coj mus hau xyaw kiav roj thiab coj mus hau xyaw nqaij npua pob txha npua na. Qab tshaj na, cov zaub paj no na. Cov zaub paj no yog zaub paj, tsis paub zaub paj Hmoob zaub paj dab tsi cov zaub no na. Tab sis mas zoo nkauj kawg nkaus na. Cov no ces qab qab, kuv mas nyiam nyiam noj nyoos xwb na. Cov zaub no mas kuv noj nyoos xwb os, kuv tsis hau noj na. Es hau los yeej noj thiab tiam sis mas qhov kuv nyiam tshaj ces tuav ib co kua txob txuj lom xyaw txiv lws suav ces noj ntsw kua txob xwb na. Cov no na, nws qab qab zib na. Cov zaub no mas tsis tsw nyoos tsis iab tsis ntsim li os, qab qab zib xwb. Yog tias koj yog ib tug nyiam nyiam noj zaub nyoos li os, zaub paj no mas qab qab tag zog na. Tiam sis peb tseem ua tsis tau laib ntau yom, tseem ua me me no noj xwb. Tseem npaj siab hais tias tab tom pib tseb na, tsis hnub caij no tod ces yog lub caij uas Zaub paj tag tag lawm ces peb twb nyuam qhuav pib tseb lawm. Pib tseb tej zaum li ob hlis saum no xwb ces tau noj thiab na. Cov phooj ywg leej twg ho nyiam noj no los ob hlis saum no ces tej zaum nyaj peb muaj cov zaub paj no los mus muag lawm thiab. Cov no ces peb tseem ua noj xwb yom. Ces peb pheej ua lwm yam zaub rau lwm haiv neeg xwb, peb Hmoob tsis tshua yuav ntau thiab ces peb tsis ua ntau na. Los mus rau cov no ces yog zaub ntsuab na, zaub ntsuab. Cov no ces yog zaub ntsuab, zaub ntsuab mos mos, cov no mas xyaw nqaij npua los qab. Xyaw koj cia li muab kib roj noj xwb los yeej qab na, yog koj nyiam noj li ntawd na yom. Peb ua neeg nyob no ces ib leeg nyiam ib yam sib txawv na, tsis nyiam ib yam nkaus na. Ces cov no na, zaub ntsuab ces tshuav qhov no xwb yom. Qhov no ces xav hais tias ces ua noob no na, rau qhov peb tsis yuav noob na. Peb yuav ib zaug xwb ces ib xyoos no peb tseg ib qho xwb ces nyob txog peb rov qab ua rau ob peb xyoos tom ntej no yom. Vim hais tias cov zaub no tom tab laj los kim kim thiab. Ib hnab noob zaub no 5 dollar, nyuam qhuav tseb lab ib nyuag qhov me me no xwb twb tsis thoob na. Ces muab hais los noob zaub kuj kim kawg nkaus li. Ces peb thiaj xav tias yog peb tseg lab ces nws yeej zoo dua rau peb save ib qho nyiaj thiab yom. Ces thiab peb ua ntau ces peb thiaj li tau siv tas li mus na. Ces peb thiaj tseg noob xwb na. Cov no los mus rau zaj tom no, coj mus saib cov zaub tawv dawb lawv nyiam noj na cov no na. Sab no nrad ces tseem tseb cov me nyuam zaub kais las thiab zaub, cov niag zaub khev na, nyuam qhuav tuaj nto av zaws li ntawd xwb. Cov no na, cov no tshaj plaws na, cov no mas cov zaub muaj nqis zaub kim tshaj na. Cov noob zaub no, phab no ces wb cog cov khev cov caws no na, tab sis mas ntuj los los nag ces lawv tuag tas ces tshuav ob peb nyuag tsob no xwb ces thiaj muab qhov no cog xa las na. Ces cov zaub no mas noob los kim thiab na, tab sis peb muag pheej pheej yig xwb. Peb muag pheej yig kom sawv daws ho yuav tau thiab xwb na. Peb tsis muag kim na, cov no peb muag pheej yig xwb. Ces zoo nkauj tshaj plaws, rov qab txog lub caij cov no pib zoo nkauj lawm. Yog tias ntuj txhob los los nag no ces tseem zoo tshaj no thiab loj tshaj no lawm na. Qhov no ces cog tas ces ntuj los nag ces ntej muab nyab ces ua rau lawv kab lab ib thawj na, ces rau rau quav qaib rau ob hnub no nyuam qhuav zoo li no na. Hnub no mas ntuj pos huab tshaj plaws. Nyuam qhuav zoo li no ces hnub no tseem yuav de na, tseem yuav de. Nag hmo peb de cov no lawm na, peb de cov no lawm, ces hnub no peb tseem yuav de na, tseem yuav de ib qho ntxiv thiab na. Hnub no peb de cov ua qhov lawm no lawm, ces hnub no tseem yuav de cov no. Cov zaub no mas thiaj txawj zoo nkauj lawm, cog lawm mas tsis xav muab de li os, yog thaum lawv loj siab txij nkaus qaum hauv caug txij nkaus duav mas zoo nkauj mas ntag, yog tej tug kav tom tham xwb mas zoo nkauj tsis xav muab nws de li na. Cov zaub no na zoo nkauj tshaj plaws na, ua xim no mas cog lawm mas zoo nkauj tshaj li na. Tiam sis koj lub sij hawm yuav los muab cog cov zaub no tos lawv loj zoo de, yeej siv sij hawm ntev kawg nkaus li na. Sij hawm mas ob lub hlis na yom, ob lub hlis. Koj xav ib lub hlis ntawd ces yog ua yub xwb yom, ua cov yub xwb. Ib lub hlis ntau kiag na, li rau vij na yom, rau vij kiag ces thiaj zoo cog na. Rau vij ces zoo cog na, ces vij 8 ces peb mam cog na. Peb cog ces vij 10 mas nws thiaj mam mam ntsawv tuaj mus na. Peb cog pas mas li ntawm 12 rau 16 vij. Qhov ntawm no ces twb yog puag thaum peb cog puag thaum lub 5 hlis, 4 hlis ntau ntawd los na, 4 hlis ntau thaum los los nag ntawd na yom. Thaum lub 3 hlis ces los los nag ces peb ua tsis tau lawm qhov no vim tias qhov no fab fab na. Ces lub 4 hlis ces peb mam pib tua roj ces mam ua na ces tam sim no ces lub plaub hlis yuav tag, ces peb mam pib tseb ces qhov no ces pib cog na. Pib cog ces ob hnub no nyuam qhuav zoo li no xwb. Peb nyuam qhuav de ob lwm xwb na cov no na. Tias nws tsis ntuj los los nag ces nws loj tsis zoo na yom. Ces peb nyuam qhuav de ob lwm xwb. Ces hnub no kuv pom huab tag zog, coj nej mus saib cov zaub nyob pem tom hav ntoo pem tod thiab na yom. Cov no ces yog cov peb de laib na. Cov no ces peb sawv ntxov de laib lawm yom. De laib ces peb muab tsaug zoo ntim thoob huab li no cia, ces ib chim cov tswv lawv tuaj thauj xwb na. Cov no ces yog zaub txhwb nyug thiab zaub txhwb qaib na yom. Ces muab tso li no ces lawv thiaj zoo nkauj na. Nyob li tam sim no ces yuav coj nej pais saib kuv cov zaub tom qhov pom huab tod na. Tuaj txog lawm yom, tuaj txog cov zaub nyob puag tom no. Hnub no mas pom huab tshaj na, tsis pom qhov twg kiag na. Yog no no ces sawv li, tab sis pom huab li no ces tshav yuav kub heev na. Hnub no na, hnub no ces sawv lig lig dab tsi, tau hlais lawv zaub dab tsi ntau li thiab. Ces yuav tuaj thaij me me zaub no saib tso. No nyuam qhuav tseb tag lawm na. Cov no yog zaub xa las tab sis tseem me me ne yom, tseem me me ces peb tseem tsis tau hlais thiab na. Me aiv na. Ub, yuav dej lam mus cov zaub, yog dab tsi los muab kuv cov zaub noj tag li na. Ub, ntshe lawv cov qaib dim los noj, los noj na, no muaj noog, zoo zoo ces noog coob tshaj plaws li na. Cov no yog cov Chinese celery na. Cov no mas nyuam qhuav cog na, nyuam qhuav pib yuav zoo xwb na. Cov no peb nyuam qhuav cog, tseem zoo li no xwb na. Ces los rau thaum nws loj loj ces nws zoo li tej tsob no na, ces mam de muag na. Tsob no twb yog tsob pob xyoo tag los na, tab sis tshuav ob lub hauv paus loj loj no ces txog lawv lub caij zoo ces lawv tsim tuag ces lawv rov qab ntsaws yog zoo no na. Lub caij no no ntawm peb no ces tauj dub no no tag xwb na, tauj dub tuag tag, tauj dub dub tag li no lawm rov qab txog lub caij ntuj sov ces lawv mam rov qab ntsaws rov qab ciaj tuaj na. Ces cov no ces yog lub caij no no thiaj zoo no yom, caij no sov zog no yeej zoo tshaj thiab tiam sis cog lub caij tam sim no mus ces nws thiaj rov qab kav txog lwm xyoo na yom, rov qab kav txog lub sij hawm peb rov qab pib ua dua na. No yog quav hub ib yam thiab yom. No yog ib qho quav hub nyob rau puag nram no thiab. Tseem luv luv tag zog rau cov quav hub no. Quav hub no ntshe yuav de tsis tau laib, tseem lees rau lawv lawm thiab tab sis mas ntshe de tsis tau ces ntshe yuav hu pais hais lawv ntshe yuav tsis de na cov no, rau qhov tseem luv luv me aiv tsis zoo de na yom. Ces nram qab no yog peb cog xwb kuab tab sis xwb kuab tag sij hawm yom, lub caij no ces xwb kuab tuag tag na ces muab nws txiav tas li no lawm ces tos txog lub caij rov qab zoo cog yom, lub 10 hli ntuj na, ces peb mam rov qab cog na. Ces no yog kab tsib, cov kab tsib daj no mas phom tag zog na, qab qab tag zog li os. Ntawm no ces mus saib peb cov zaub, tshuav ib co zaub ntawm no yog cov zaub dub na. Tsis paub tias peb Hmoob mas peb tsis muaj cov zaub no ne yom. Ces txawm teb chaws cov xwb ces peb ua cov no muag rau lawv na, vim tias nyob lub teb chaws no ces tsis muaj peb cov dub hau coob, muaj lwm haiv neeg coob xwb ces peb cog cov zaub uas lwm haiv neeg noj xwb kom peb thiaj li mus tau na. Yog peb cog cov zaub Asia no yeej Asia yeej coob thiab tab sis mas nws nyias nyiam noj nyias hom na, tau cog ib co li no thiab no kom koj ho coj mus muag los koj muaj txhua yam na yom, muaj txhua yam ces lawv xav noj yam twg los lawv thiaj li khaws nkaus tau xwb na. Cov no ces zoo li no ces peb de daim nplooj no xwb, peb muab daim nplooj no de los mus ua ke xwb na. Yog tias cov loj loj ces peb tsis de ntau li thiab na, Peb daig li 10 mus rau 12 13 daim xwb ces twb txaus ib teg lawm tiam sis mas hom no me me aiv ces peb yeej de ntau thiab na. Ces li ib khawm tes ces tsis paub tsis suav li na. De kom haum yus txhais tes hais tias tau ib khawm tes zoo nkauj lawm no xwb yom. Ces cov no phav kas nas na, phav kas nas no ces lawv tseem tsis tau hlav zoo na. Me me aiv hom phav kas nas no qab qab na, qab qab zib. Hom no hom me me quav xwb, tsis yog hom loj loj siab siab na, hom no hom phav kas nas xav sai ua ntsuag ntawd na. Hom no mas qab zib os, no tsis thiab os. Ces li ntawd na, tam sim no yuav mus de cov zaub dub ntawm no lawm. Ces thaij me li no tau saib xwb na. Hnub cov zaub no tuaj tag ntsuab xiab mam rov qab tuaj thaij rau nej saib dua na. Ces kuv yuav pais de zaub lawm ces thaij me li no xwb os. Huab tiag lawm. Tsis pom kuv cov me txiv kab mas kos pem no li os. Pawv tag li, tsis pom, tsis tshua pom kuv ob lub tsev li os. Los sab tom no los rau pom peb tsev tsheb no los tsis tshua pom tseeb li na. Cov tsheb no dawb dawb ces thiaj tseem pom xwb na. Nyob deb ces yeej tsis tshua pom li na. Ces li ntawd, nyob zoo nej sawv daws thiab ho ua tsaug nej los pab caum thiab los pab saib thiab na. Ces nyob zoo na, mam sib ntsib nej dua lwm zaus.